ngomlomo kanti siphinde silungiswe ngomlomo. Uthi umbhali nombhaleli wethu abantwana bakwaSirayeli basekilizwe lokuzalwa bantwana basekhaya kodwa kuyabonakala ukuba sengeni intanda bayamka kuThixo. Wema uIsaya phambi koba uThixo abanikela ekuthintweni wabahlalisa phansi uIsaya wathi izani sakhe wathi izani sibonisane kwena bizono zenu zingayinqophela kodwa uThixo yena unakho ukusihlaba. Bantwana basekhaya namhlanje sivala iminyaka 100 yasekwa olmanyano. Abantu abaseka olmanyano namhlanje bonke abase